Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Jit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Karbi Anglong Autonomous Council atum pen lang pon pamesi longle patta pi pon nangji pusi APHLC atum pen kachesong asai kedeng pon. Duarbagori MAC constituency keparlo pon Rongbong Lekthe arong along pini arni anta kachingthur atomon kejapjedet ajok rat atum pen kesung pon nang. Jirpo NGO atum pen bang 50 sose atum aphan pe kar-om keron pon. Binarson Lekthe inut eng-eng lu kerot kepajumi kethekser abangphu. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Karbi Anglong Autonomous Council atum pen Purthimi akemang pu athepi en pensi lakh isi atum aphan longle patta kejoi kipi ponji pu asai keklem kedam along chokchelang pu pensi Phaikuni niphai 11 arni Howraghat lapen ke Phuloni APHLC atum chelangpetsi Phuloni Revenue Circle asai hem ethengno along ahring tangkring pen kachesong asai kedeng pon. Karbi Anglong Autonomous Council atum pen Purthimi akemang pu athepi ke-en pen lakh isi atum aphan longle patta kipi ponji pu maki mesenlo. Bonsitame labangso asai keklem pon abangke chokchelang athe Revenue achokomar atum pen semi longle along damveksi humbi damvek nangji. Athe labangso longle doma avema puke kelang chari dam abang akenangsotlo. Longle adim aklong pen langdamde pin pen longle patta kipi abangke chokche pusi APHLC Central Committee Organizing Secretary Khorsing Timung pen ningje pon. Ke lahelo nelitum non Karbi Anglong Purthimi akemang pu alam aputhak pensi nelitum labangso dharna padolo pen, bangso kachesong padolo, bang kachesong pado apor la nangkok athe ke lahenlo. Purthimi akemang abang mesen, mate longle phelang, patta kelong nelitum ta longpo pu abangke mesen. Sita alongle doma avema abangke council pen pini anta survey damdelang. Survey damde pin pensi non abangke patta keron abangke kechenglo. Pini penlo kecheng. Alanglitum ke 11, 12, 13, lapen 14 ansi alangtum, alanglitum kepajutpo. Lapen labangso kemang along Tuliram Ronghang lakh isi patta pi pusi alanglitum akemang dolo. Lapen laso kemang along ke komat masi kelongji abangke non ke angthek ta klangbomlo. Angthek kopilo pulo tangte non-tribal atum aphan, ha Bihar pen kevang non-tribal, Bangladesh pen kevang non-tribal, West Bengal pen kevang non-tribal atum aphansi non patta kipiji. Pulo tangte labangso a-council abangke Sixth Schedule pu abangke lake avepin laso nelitum theklonglo. Lasi laso aputhak abangke nelitum labangso kemang, Purthimi akemang abangke mesen. Sita chokchelang pusi nelitum ke kejongdunlo, lasi labangso aputhak nelitum kejisong ponlo. Lasi kevangji arni jongsi rat aphan inglong aso aphan klempi pamei pulo tangte aphrangsi survey abang klem nangtha. Alongle ko-an ma lapen hala sarihima pu, Assamese atum abangke sarihima pu abangke alangtum langdam nelang. Lapen alongle a-Hemphu komat ma lata chininelang. Lapen isi nelitum longle patta kipi ponji pu abangke inglong aso akhei atum det aphansi longle patta pi pon chot nangji. Bonsitame non abangke inglong aso akhei kalidet atum mate MAC Pawan Kumar Rai atum ason sitame alanglitum methang akhei aphan labangso longle patta kipi ponji aphan ke varsai pi ponvekpo. Lasi labangso patta kipi pon abangke chokchelang pusi Vothatlangso APHLC amei pu Bikram Hanse pen sitame ningje pon. Alanglitum rat aphan chechaklo lakh isi patta akejoi pen keronji. Halabangso alam alanglitum paklanglo. Lapen halabangso alam kapaklang pen non kacheplangthu abangke rong along abangke xerox mate duplicate apatta keron abangsi alanglitum klemthu rong. Lapen patta keron nangji komatlo, lake proper haladak NC alongle ma mate cadastral ka-survey tang alongle ma, halabangso abang itum lang pame nanglang. Lahai langle pin pen blank copy rong ajo ron amat, rong adokan computer along xerox kuri amat, la BJP a-workers atum longle mane ke chiri pho, mane ke chiri phli lapu toklok lok chot ke lake longle patta pu ilitum hok un-e. Lasi nelitum jongdunji, la BJP atum ke fill up tapret. Adak number ta ave, thangta chechinine, lapen mondol atum jongsi survey damde pulo tangte dak number kosonlo chechinipo. Properly ke chechinine, laso apotsi lake duplicate patta keron abangke alanglitum ington nangpo pusi nelitum jongdun ingtung. Nelitum ning hang pele pini kachesong kali. Rat atum, rat atum nangkapachini, rat atum kepho, rong along kepho alam kachini pensi nelitum labangso rat apharman si nelitum pini karjap nang. Lasi nelitum aphan nangkejong, kali kalang ta nelitum aphan criticize pu, labang le nelitum dak keklem kali. Nelitum lake isi format hadak kelongdunlo, rong asor amatsi nelitum aphan nangpaklanglo. Labangso a-form amatsi rong asor aphan patta pu ahoksi ronlo alanglitum. Lapen labangso apatta kipi ke dak mondol atum survey damsi, pan alongle, pan alongle aphai pu ladak toksi, pan an a-revenue kipi nangji pu kadokave ta itum dak tok pensi, dak ARO a-seal do nangji, kadokave do-et nangji. Seta lahai avepinsi BJP a-workers jongjong atum computer along pen xerox koripo lapensi fill up pibom, lasonsi pibomlo. Lasi lason asai abangke ilitum klem nangne lalo. Lasi jongsi klemji pulo tangte ilitum Karbi Anglong Autonomous Council lake thedung ajakong do. Lapen ilitum Land and Revenue Office, ilitum dak mata Circle Office do kelo ke. Dongkamukam ta itum Revenue Circle Office dolo ke. Mondol atum hadaksi do-etlo mati. Longle kapalangji, longle kapapunji ke alanglitum si keklem ninglo ke. ARO officer atum pi aphan lo ke bi ke. Lahai kapalangji aphan lo ke mati. Non ke ARO alar, mondol alar ta BJP rong workers atum si kipi keklem pulote lake chokchepik si alanglitum keklemlo. Lapen purthimi akemang di amen ke-irpon jumesen lapen nelitum ta chedondun, chekroidun, purthimi akemang amen ke-irpon alanglitum. Athema longle phelang lamte longle henlo ilitum achethe pule chipudet ta chok. Jongsi ilongle jongsi ave pulo tangte lake ilitum non akai ke itum inglong aso atum thong kerengji sungkrung khangjanglo. Lasi ilitum theklonglo state government tame Basundhara. Hala ta kopi pulo labangso scheme kevan nang. Dak a state along ta methang Okhomia atum ta amethang alongle patta kachepalongji aphan si laso scheme kachesemar mati. Ilitum ta jumesenlo amen ke-ir ke. Tangte ilitum ke Sixth Schedule area, tribal area apotsi ladak ke keche kebe aphan ke longle ke patta kepi un-e di. Seta non kacheplangthu kopilo ma? Ladak abang Karbi Anglong Autonomous Council tribal area alongsi non ke MAC atumsi longle patta keronji aphan ta alangtum klembom. Pulo tangte bisar alam Kopili homosti along sonson ke longle ahemphu mate longle patta keronji abang ke Pawan Kumar Rai lake. Pawan Kumar Rai jongsi longle patta ronlo tangte alangli komat aphanlo keronpo? Bihari keche kebe atum aphansi ronpo kadi. Di, lalote lake Sixth Schedule ke itum aphan ka-violate lo, lapen keklem ning aron abang ke alangtum klemkledetlo. Lasi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan kipu angtung, jongsi longle patta ronji pulo tangte keklem abang ke kedotang longle patta along ta, halabangso longle patta along ta ako non fill up thusi ladak ta ako kaprek patta ke-issue thu. Lapuson ta ilitum arjudun longlo. Nelitum rong asor pen arjulonglo. Lasi lake PWD atovar ason ra overlapping batai batai la bill kevang, poisa kevang lingtin ke-withdrawji aphan pu athak koidun lam, koidun lam puke patta ke-issue long chokche. Once Teron asangho aphan si patta pilo pu tangte lake komane Hanse sangho, Rongpi sangho aphan ke dak ke pidun dolo. Lake contract a PWD atovar ason ke labang keklem pon dolo. Di, lasi. Karbi Anglong Autonomous Council along kaprek kaprek rat chari atum ta ingni ponsi Karbi Anglong ta chingthur asai klem ponlo pusi lam chethan pon pon. Lapen ke non kachari bom mate Parivartan BJP sorkar atum pen semi Karbi Anglong ta chingthurdun bomlo pusi mei meeting along semi lam jai pon pon. Bonsemi pini arni anta mesen tovar ave, school ave, me dihing ave lapen mesen kejun alang kelelepin arong semi dobom lang. Lasonsi Duarbagori MAC constituency keparlo pon, Kekang Adong Police Station keparlo pon angkang Rongbong Lekthe arong along PMAY-G ahemso lapen ke bangphli bangpho nimarli atum Orunodoi longdun chot pen pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council atum pen thangnat kachingthur asai keklem pon semi angthek thek pon longlelang. Laso arong arat atum pen mesen kejun lang ave, kedam kevang kachelengji aphan mesen atovar ave lapen ke me dihing anta avelang. Tangte rong rup along jongsi me kering anta lelelang mate me dihing ame anta avelang pu tangte labangso arong ke ko-ansi kachingthurdun ma mate ko-ansi kepaphidun ma pu ladaksi rat atum pen semi chini pon pame pu. Kedamtang kilik apor ahut abangke prekjam rat chari atum pen semi vote kachohangdam ahut abangke kachingthur asai semi nangklempi pon pu pusi lamchak semi chipi pon. Bonsemi kilik jutdet aphi ke lahai lamchak semi chitingnedetlo. Lasi inglong aso a-vote abangke ador jumhek mate thoi aso a-vote abangke ador dokok ma. Tangte inglong lapen thoi aso atum ta a-vote ke isivetlo pu tangte kopi apotsi inglong along kedo atum aphan ke Karbi Anglong Autonomous Council atum semi kelang pon kepangkre avelo pusi Rongbong Lekthe arat atum pen ningduk chepaklang pon. Kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council along Congress atum kachari bom ahut pensi labangso arong aphan SSA pen ihum school pipon lok pen pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council atum pen labangso arong aphan thangnat kachingthur asai keklem pon angthek avepin lang. Non labangso school aphan semi non abangke kiru lapen kebarak thu anpinlo. Athe labangso school ahem aphan semi non aphi abangke keselam ave keruiji aphan asai semi dengponpedetlo. Labangso school along non abangke bang 40 osomar atum lo kacharli bom atum dolang. Bonsemi school ahem kebarak thektik ajok pensi school osomar atum semi labangso school along toklang kacharliji aphan kesung dokoklo. Lasi prapjin pen Rongbong Lekthe lapen ke Rongsangti adak kilometer 4 JCB pen nangselam pivek nangji athe osomar atum school kedam kevang aphan kesung chetongpon nangkoklo pusi Rongbong Lekthe arong arat atum pen EM Richard Tokbi aphan choningri pon. Duk keboidet arat atum kecho mo vechot kalisi tekok ketiki thudetlo putangte lapuson kesung kachetong nang abangke chethondam amatsi un-epinpo. Lapen Karbi arat atum ke tekok tikidet atum sitame kenangsot alo kavedet ajoksi sorkar atum pen sitame kerap kelongdunde atum dopik anlang. Lasi lahai kesung keboidet atum aphan kanghon kangjinso pen kerap kepajirpon akenangsot pu mathadamsi jirpo NGO amaiphu Debeswar Singnar pen arji dingklui pen Prekjam ahavar along kesung keboi along adim an kehumri asai sitame dengponlo. Lapen kedamtang Phaikuni niphai 10 arni ke jirpo NGO atum pen chepatirpi ponsi Langsomepi Development Block keparlopon Phuloni, Hidi Langvi, Tantali Thepi, Tharvi Anglong, Hidiso, Langbung Hipi lapen Disobai ahavar along kesung keboidet arat atum aphan bang 50 sose atum aphan pe karom keron pajir ajai mek dengpon. Karbi Anglong angkangpi aphan kerap kepajirdam-et abangke un-edetlo. Lasi Langsomepi Block keparlopon angkang jirpo NGO atum pen kerap kepajirji aphan bor-iponsi labangso asai sitame dengponlo. Lapen penang an atum ke kedo athak kave kesung thektiklo. Lasi sorkar atum pen lahai kesung keboidet atum aphan hemso kepiponji aphansi jirpo NGO amaiphu Debeswar Singnar pen choningripon. Lapen edon donni ahemtun kave thektik atum aphan ke jirpo NGO atum pen sitame ahemtun kekimpiponji aphan ta bor-iponpo pusi jirpo NGO amaiphu Debeswar Singnar pen pachinipon. Pe karom mate blanket ronponlo. Lake nelitum kadokave Karbi Anglong le pachetang un-e pusitame Langsomepi Block aphansi jongjong pini abangke nelitum ronponlo. Lapen ahoklo theklonglo pini penang an adim ke la tovarpi pen kilometer 1 arlo lut pen nelitum thekdamlonglo, hem anta ave pinpin. Lapen non la kangsam apor nanglebomlo sitame alanglitum kachi-um ape mate kachingthang ape ri anta ave, lasonsi nelitum theklonglo. Lapen penang an ahem abangke lasonlo arpong anta ave. Lasi ahoklo lahai ahem abangke government pen keron sitame pachetang pame nangji lapen kipu pu alam kali sitame chetang asonte mesenji athema itum sitame kadure saide. Puvoiphit sitame nelitum la edon donni aphan nelitum mane chek pen arpong sitame kaselam piji aphan sitame nelitum pini theklong pen mane mathalo lapen chingvaiponlo labangso alam ke. Jirpo NGO atum pen lapuson keduk kelak atum aphan kanghon kangjinso pen kerap kapajirpon thek apot kerap kachedengdunlong atum pen jirpo NGO atum aphan kachoro pajirpon. Kardom, neli men Raniram Ingti. Nangli rong? Neli rong ke Saret Ingti, Hidi Langve. Saret paklem me padam me nang pusi ning aklong pen chorodunlo. Pen keranji lang. Di lang aningkan pusitame. Aningkan sitame ason ason hormu keron main dolang pusi pu. Lasi longdun thubompo pusi chorolo. Karbi akhei atum along lun tomo along kethi ketheng kerot ason kaprek kaprek dovik. Laso angbong pen eng eng lu kerot kepajume thek ta isilo. Bonta non ove kimi atum ke lahai eng eng lu kerot thek atum eng arvik asonsi thekponlonglo. Bonta lakha 25 Nilip MC constituency keparlopon Upper Tarapung Khonsing Lekthe arong amekar Binarson Lekthe inut eng eng lu kerot thekser abangphu. Alangli ke eng eng lu kerot theksot kalisi kum dengdong pen chenglok ason son kasonsi semi kethekser abangphulo. Dolamara pen Semsing Engleng, Karbi Longri Abirta. Ahut ke la eng eng lu. Ahormu Karbi atum non eng eng lu kelong idam asapso atomo ke lasonsi karjudam long ai ho, neta bang alongsi karjudun long alam. Lasi ako ahut Karbi atum lun avelang, tomo avelang ahut. Lasi hai thak bang songsar recho pulo, Karbi atum lun ave tomo ave. ingjinso me-ong, kopulo ma pusi Iru Rangsina Sarpo aphansi nangketoi. Si Iru Rangsina Sarpo si aphan pinkhalo, Iru Rangsina Sarpo si Sing Mirjeng lapen Long Mirjeng aphansi pinkhalo je Karbi angbong lun ave, tomo ave, ingjinso me ma-ong. Jutang jubal le do ta, papho kadeng phong mechu, papho ke damkung athengsak papho lasonsi hangju chot, lun ave, tomo ave apot nangtum Sing Mirjeng, Long Mirjeng nangtum soso ha pirthe damra Karbi aphan lun lam than namtha pusi Sing Mirjeng, Long Mirjeng si pirthe kevang. Ansi Telehor alangso along nangdosi Karbi atum aphan lun thankanglo, tomo thankanglo, lasi Chidu Klengsarpo lapen Longdu Klengsarpo aphansi lun akuru lapen lam akuru pikanglo, apun pikangdetlo. Lasi hala Iru Rangsina Sarpo si la kum ing-ing pensi lun aporom ke-ensi la Chidu lapen Longdu aphan apun achak kepikang. Lasi non la Sing Mirjeng, Long Mirjeng, Diphu kadokave la photo ante itum theklonglo, kum ing-ing ke. Lahenlo la asap o atomo neli karjulong lapulo. Lasi non rot ta rot pon na. Karsim alun pensi neli rot ponpo. Ta. De. De, ke non tuai kethan. Pini Karbi Longri Abirta abangke la-an pensi kangton pon-iklo. Domi thakmi, kardom.